Eesti metsade laastamine ülisuurte lageraietega, mis hävitavad meie metsade bioloogilist mitmekesisust, jätkub raugematu hooga. Kohutav. Veelgi kohutavam, et see kõik toimub ajal, mil Euroopa Liidus ja maailma paljudes riikides pingutatakse kõvasti, et leida uusi võimalusi bioloogilise mitmekesisuse säilitamiseks. Kliima muutub meie endi silme all. Eestis aga rajutakse metsamaad lagedaks. Täiesti kohutav. Just sel põhjusel otsustasime hiljuti pöörduda kõrgemate jõudude poole. Talvisel pööripäeval, 21. detsembril 2020, olime oma kaameraga Läänemaal Karuse kirikus. Võtsime osa siin juba traditsiooniks kujunenud looduspalvest. Ja me oleme täna kogunenud siia koguduse ja kiriku jaoks juba traditsioonilisele pööripäeva palvusele, et olla koos osaduses ja looduspalves, mis aitab kristliku maailma ühendada meie emakese loodusega. Me alustame seda palvust vaadates lootusega looja poole, Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nime. Toeta meid ja meie loodust. Ära lase inimesel seda rikkuda oma tujude kohaselt, vaid aita tal mõelda, et need väärtused, milles me kõnnime, nii metsas kui kirikus, ei oleks lihtsalt meile käsutada antud, vaid me oskaksime teha nendega imesid. Karuse kirikust viis meie tee selle lähedal asuva Eesti ainsa metsaaltari juurde. Metsaaltar asub Uplinna talus. Ka seal võtsime osa talvise pööripäeva looduspalvest. See oli meie arvates väga hea algus pimedusest valguse poole liikumisel. Me palume sind, meie Jumal. Õnnista sinu taevast meie kohal. Musta mulda me jalge all ja talvist lumivalgelt vaipa, mis ei tohi jalgi verest värvuda punaseks. Õnnista kolme lõvi, kes kaitsevad meie maad, loodust ja rahvast, rukkilille, tamme ning suitsupääsukest, kes kannavad eestlase loodususku ja läbi nende elu keda Eestimaa oma rüppes kannab läbi meie metsade, soode ja rabade, läbi meie luhtade, niitude, põldude ja roostike ja õpeta meid elu austama läbi nende veelgi rohkem, kui me teeme seda täna. Need küünlad süüdati 26. detsembril Eestimaa paljudes lageraietega laastatud metsades. Looduspalved ja küünlad kändudel on kindel märk sellest, et rahvas ei kavatse alla anda. Ülisuurtele bioloogilist mitmekesisust hävitavatele lageraietele tuleb teha lõpp. Lõpetada tuleb ka kõrgendatud avaliku huvi jalg alla tallamine Riigimetsa majandamise keskuse poolt. Seriaali Eesti metsa tulevik, kolmas osa, sisaldab. Mis saab Pihu metsast? Lääne-Harju vallas asuva Ohtu küla kogukonna kiri keskkonnaministrile. Lageraiete arhipelaag Jõgeva maakonnas. Kommenteerib säästva metsanduse ekspert Vello Keppart. Mis kisub eestlasi endiselt nii tugevasti metsapoole? Küsime seda Tallinna Ülikooli jätkusuutliku arengu dotsendilt Mihkel Kangurilt. Omamoodi valus on lugeda seda kirja, mis on siin minu sõrmede vahel ja mis on teele saadetud möödunud aasta lõpul Ohtu küla kogukonna poolt. Kiri on adresseeritud
keskkonnaminister Rain Eplerile. Tuleb välja, et nii nagu Kose vallas, on ka Lääne-Harju vallas Ohtu küla kogukonnal tekkinud väga terav vastasseis riigimetsa majandamise keskusega. 10. detsembril 2020 keskkonnaministrile saadetud kirjas teatab Ohtu kogukonna volitatud esindaja Anu Aug. Kõigepealt võetakse metsateatised, tehakse raiekavad, mis on 100% planeeritud ainult lageraidelised, ja siis teavitatakse kogukonda üsnagi viimasel minutil, et korraldatakse kaasamiskoosolek. Kaasamiskoosolekute sideal toimuvad tegelikult teavituskoosolekud, kus RMK seab lihtsalt kogukonnad fakti ette, et metsateatised on ammu võetud ja kogukonnal ei ole mingit sõnaõigust RMK spetsialistidele vastu vaielda või kuidagi olukorda muuta. Saage aru, me ei taha, et RMK oleks nagu kuningas. Me ei ela keskajal, et te tulete siia nagu oma vasalli riiki andamit korjama. Täpselt nii, nagu te siiamaani tegite. Ehk, et kedagi teavitamata, külaga rääkimata, algasid raadamistööd. Miks neid raadamistööd tehti? Ma kuu aega härra Kusminilt proovisin seda vastust kätte saada. No ei saa. No nui neljaks inimene ei vasta, toimub hämamine. 2. septembril 2020 võttis RMK ohtus asuvale Pihu metsale metsateatised. Kaasamiskoosolek korraldati alles 25. novembril 2020, peaaegu 2 kuud pärast seda, kui RMK oli metsateatised välja võtnud. Oma eesmärkide saavutamiseks kasutavad riigimetsade majandajad ka seda nippi, et püüavad organiseerida kaasamiskoosolekuid kohalikele elanikele ebasobival ajal, näiteks 3 päeval. Eitavalt on vastatud kaasamiskoosolekute edasilükkamisele ka koronaepideemia kõrgajal. Seetõttu toimus näiteks ohtus kaasamiskoosolek olukorras, kus kohale sai tulla ainult 5 kogukonna liiget. Ohtu kogukonna 160 elanikust osales kaasamiskoosolekul kõigest pisut üle 3% elanikkonnast. Erinevad kogukonnad on RMK tegevusele andnud alljärgneva hinnangu. Kõrgendatud avaliku huviga aladel kogukonna kaasamiskoosolekuid vajab RMK üksnes kui näilisi toiminguid. Kaasamiskoosolekute sisust või selle mõjust edasisele metsamajandusele ei ole mõtet üldse rääkidagi. Anu Auk kirjutab, et tegelikult ei huvita RMK ametnike karva võrdki kogukonna arvamus. Ja isegi sel juhul mitte, kui see põhineb tuntud teadlaste poolt antud ekspert hinnangutel. Järelikult kaasamiskoosolekutega püütakse kärbseid pähe ja puru silma ajada. Ohtu ja Kose kogukondade esindajad on kaasamiskoosolekutel korduvalt küsinud. Millise seaduse või määruse alusel väidab RMK, et ainsa võimaliku raieviisina lasub riigimetsa majandajatel kohustus majandada metsi ainult lageraietena? Vastatakse, et selleks kohustab metsamehe südametunnistus ja vastutus tulevaste põlvede ees. Riigimetsa majandamise keskus peab tagama, et kõik saaksid jätkuvalt istuda puidust taburettidel. Metsaülemad väidavad, et ilma lageraieteta kukuvad metsad pikali ja mädanevad kohe kindlasti ära. Nüüd on siis selge, miks laastatakse Eesti metsamaad igal võimalikul juhul just lageraietega. Vaja on taburette ja tuleb tagada, et metsad ümber ei kukuks.
Inimesed, kel pole mingit metsanduslikku haridust, teavad väga hästi, mis juhtub metsamaaga, kui see on suurte ja raskete masinatega lagedaks saetud. Järgi jääb aastakümneteks rikutud maastik, jäädavalt kaovad väärtuslikud taime, linnu ja loomaliigid. Parimal juhul tuleb kunagi asemele puupõld. Kahjuks näeme niisugust olukorda kogu Eestis. Mõnigi lageraie meenutab maastiku, kus Nõukogude armee tankipolk on pikema aja jooksul harjutusi teinud. Pärast proovisõitu tankiga T-34, mis on osa võtnud ka teise maailmasõja lahingutest, meenus aastate tagune kohtumine kunagise metsavenna Ivan Oravaga. Ma olen ka vana metsavend, selles mõttes. Ja tuli, et metsa mina armastan ja tähevan arm. Tibladel läks ju päris, no metsu armastab eestlast ka, eks ta läks ju võssa. Ta läks ju võssa ja sealt ju eestlast ei püüa seal taevan armaga. Eestlane sai ka võsas hakkama väga hästi, nii kui politruki nägi jälle. Naks metsa ja olid metsavendadel politruki naksed saapad pärast niimoodi ja aga. Võimalik, et kunagi tuleb jälle see aeg, mill on vaja metsavennaks hakata. Kui me aga Eesti lähematel aastatel lagedaks saeme, kuhu me siis peaksime peitu pugema? Arutame seda teemat seriaali tänase osa lõpuminutitel Tallinna Ülikooli dotsendi Mihkel Kanguriga. Kolmandal jaanuaril 2021 avastasime Jõgeva maakonnas muljet tavandava lageraiete arhipelaagi. Viimase 10 aasta jooksul on selle siia tekitanud riigimetsa majandamise keskus. Selgitus jagas meile Luua metsanduskooli kaua aegne õppejõud, säästva metsanduse ekspert Vello Keppalt. Nii, me oleme siis Jõgeva külje all Kurista lähedal. Kurista roosiaed on siis samas kunagine Kurista roosiaed. Ja oleme Liivoja külas. Siin on ka Mõisamaa küla ja linnu Mõisamaa ja Liivoja küla saavad kokku. Ja seda metsa on ka linnumetsaks kutsutud. No hea meelega kutsus seda linnumetsa laasiks, aga laanest on siin väga kaugel. Sest umbes 10 aastaga on sisuliselt 20 hektarit maha võetud. Ja lage või selgusetu ala on siin praegu 22,5 hektarit. No kui me siin sõitsime mööda seda teed, siis iga, noh, ma ei tea, 100 või natukese rohkem meetri pärast tuli üks metsatukk ja siis algas uus lageraie. Nii et niisugune pikk rida lageraideid tegelikult mõlemal pool teed. Kui varasematel aastatel oli siit sõites ikkagi oli mets ja siis mõni üksik lageraie lank, mis oli väike, siis praegu on nii, et mõni üksik metsatukk, ülejäänd on kõik lage. Ma mäletan, 90. aastate algul me olime
väga uhked selle üle, et Eestis on nii palju niisugust inimese poolt vähe mõjutatud metsa, niisugust loodusliku mitmekesisuse poolest väga rikast metsaala võrreldes näiteks Taani või Hollandiga ja nii edasi. Aga paistab, et tänaseks, noh siis juba ligemale 30 aastat hiljem, on see pilt oluliselt muutunud. Oluliselt on muutunud, jah. Ja põhimõtteliselt on ikkagi need majandusmetsad ikka noh, just nende suurte lankidega ja nende uute võimsate masinatega on nad käest ära läinud. Miks on tekkinud nüüd praegu nii terav vastasseis mitmete kogukondade ja riigimetsa majandamise keskuse vahel, näiteks Harjumaal, Pärnumaal, Lõuna-Eestis, et tahetakse nende suurte võimsate masinatega tulla kogukondadele väga olulistesse metsadesse ja võtta seal plats puhtaks, lagedaks? Tegelikult ülikoolide teadlased panid kokku ja küsitlused seda, et mis tähendavad lageraied. Tegelikult kui ei arvesta, tähendab kogukondadega, ei arvesta teisi väärtusi. Ja RMK tellis selle töö ja see töö on internetist isegi kätte saadav. Mul praegu ei ole üles kirjutatud täpselt, kuidas ta pealkiri on. Pealkirja järgi on võimalik see välja võtta. Ja seal on hästi välja toodud see, et kus need probleemid tekivad ja millal probleemid tekivad. Ja on ka soovitused antud RMK-le, eks ole, et kuidas nad peaksid tegelikult arvestama sellega, et need konflikte oleks vähem. Aga põhiline konflikt, milles on see, et kui me tahame lageraietega majandada, siis me muidugi on kohe konflikt olemas. Siis mets vahepeal kaub ära. Ja noh, on silmaga näha, et RMK ei taha siiski kogukondade seisukohtadega arvestada ja püüab nii-öelda kohalikest elanikest üle sõita ja suuda oma tahtmist peale. See, mis kõrgetatud avaliku huvi metsades, kuidas neid majandatakse, mis RMK kodulehekül üleval on, on lageraie põhine, aga ta ei tohiks olla lageraie põhine. See on see põhiline asi. Kui ta ei oleks lageraie põhine, oleks palju konflikte kadunud ja sisuliselt võiksid metsakasvatajad rohelise mütsiga uuesti ringi käia. No jah, ja sa oled täna ka juba korduvalt öelnud, et probleem on elurikkuse kadu. Just, bioloogilise mitmekesisuse kadu ja tegelikult on probleem terav eriti just ka seetõttu, et me oleme täna meie planeedil olukorras, kus tegelikult me peaksime tegema kõik selleks, et bioloogiline mitmekesisus säiliks, mitte ei hävitaks seda. Metsaliigid on metsaliigid, kes kaovad selliste lageraesüsteemiga ära, kui nii suured lageraelangid on. On liigid muidugi, kes hästi levivad, need jäävad, liigirikkus hakkab kahanema kõvasti, kuigi siin öeldakse seda, teeme lageraie, tulevad uued niiduliigid siia peale, tõepoolest, liblikad, parjud, eks ole, paljud maardikad, noh, leiavad oma elupaiga siin ja liigirikkus, ühesõnaga, kui me liikide arvu mõtleme, aga need ei ole metsaliigid, need on niidu ja avamaastiku liigid, järsku kasvab suuremaks. Aga siis ta mets tuleb peale, siis kaob jälle ära, nad otsivad jälle uusi elupaiku. Aga nüüd need, kes levivad väga aeglaselt, need muidugi hävivad. Kui me nüüd küsime niimoodi, et mis oli selleks peamiseks põhjuseks, et nii suured lageraie langeid tehti, siis missugused variandid on? Kas majanduslik kasu või midagi muud? Midagi ei ole katki sel juhul, kui me nimetame neid istandikeks. Siis metsaseadusi siis ei kehti, liigirikkust ei tasu arvestada
istutame puud 5 meetri kaugusele üksteisest, kõik puud kasvatame õige läbimõõduga, saame kiiresti selle puidu kätte ja see on nii, nagu meil on metsade asemel praegu põllud, ühesõnaga. Metsa elustiku seal suuresti ei ole. Saame puupõllud? Siin on puupõllud ehk istandikud ja noh, monokultuurid muidugi. Oleme tänaste teemaarendustega jõudnud nii kaugele, et mitte kuidagi ei saa jätta küsimata. Miks vaatavad 21. sajandil elavad eestlased niivõrd kiivalt metsa poole? Miks on mets eestlastele endiselt niivõrd oluline? Otsisime nendele küsimustele vastust Tallinna Ülikoolist. Kohtusime seal jätkusuutliku arengu dotsendi Mihkel Kanguriga. See arusaamine, et meie olemegi see mets, meie olemegi selle metsa osa, see on meie ökosüsteem, mille hea olust sõltub niivõrd palju meie enda tervis, meie enda heaolu. Me teame ju meditsiinist, see on fakt. Meie tervis sõltub väga olulisel määral kolmest sambast. See on geenid, meie enda isiklikud valikud ja keskkond. Ja kui see keskkond enam ei toeta meie tervist, siis me ei saa seda ka raha eest enam. Ehk et see keskkonna terve hoidmine on noh, väga olulisel määral selleks, et inimest tervena hoida. Et meie mõtted korrastuvad, meie stressitase langeb, kui me viibime looduskeskkonnas. Et see on meile niivõrd oluline, niivõrd tähtis asi meie vaimse tervise ja füüsilise tervise seisukohast. Et nüüd selleks, et kaitsta meie seda metsa, me tegelikult kaitseme sellega iseenda keelt, kultuuri, meie vaimset tervist, meie füüsilist tervist. Ma olen aastakümnete jooksul üsna erinevates Eesti metsaga seotud filmides osalenud, neid ise teinud ja on olnud ka väga suur au teha dokumentaalfilm Rootsi metsanduse ajaloost ning kõige sellega seoses julgen ma öelda, et Eesti metsade väärtus ei ole mitte kuidagi ümber arvutatav ainult rahasse tihumeetritesse ja ma ei tea millesse veel, vaid nende metsade tohutu väärtus seisneb ka elupaikades, seisneb nende ürksuses, seisneb selles, et meil on veel väga palju metsa, kus inimene on väga vähe toimetanud, mistõttu Eesti metsad erinevad oluliselt nendest, mida me näeme Saksamaal või Taanis või mõnel pool mujal, Hollandis näiteks peaaegu ei olegi metsa. Inglismaa on oma metsad juba sajandite jooksul nii maha saaginud, et seal üle 5% metsasust täna näha ei ole. Ja sellega seoses üha enam paistavad Eesti metsad silma oma erakordse liigirikkuse ja sobivusega väga paljudele elusolenditele. Me näeme teadlastena me näeme väga selgelt ja ma usun, et see, kellel on aru antud ja silmad lahti, see näeb, et maailmas toimuvad globaalsed muutused. Kliimamuutused üle maakera annavad ühe selgemalt tunda ja selle tagajärjeks on ühel hetkel massiline rahvaste ränne. Et see tuleb meile paratamatult ühel hetkel kaela. Seda on võimatu vältida. Seda on võimalik vältida ainult tänu sellel, kui me teeme väga suuri pingutusi, et aidata
ka seal lõunapoolsetes piirkondades inimestele enda ökosüsteeme taastada, et nad ei peaks liikuma siia, aidata neil leida seal tööd, ümber kujundada, toime tulla seal, sealsetel inimestel, et ainult sellega on meil võimalik seda vältida. Aga kui me võtame need metsad maha ja muudame selle riigi siin selliseks lagedaks, eluvaeseks, kehvaks, kehva loodusega riigiks, siis me võtame ära enda esimese kaitseliini, kõige olulisema, kõige tugevama kaitseliini, mis kaitseb meie keelte kultuuri. Sest paratamatult me näeme nõukogude okupatsiooniga toimunud on ju rahvaste mitte segunemise tagajärg endiselt veel praeguseni ka iseseisumise ja taasiseseisumise järel, et need pinged kultuurilised erinevused on endiselt veel õhus. Ometigi kui ka selline ortodoksne vene rahvus on ju meile suhteliselt lähem tasem veel, kui nüüd sealt lõunapoolt tulevad rahvad, et kui keeruline on see assimileerimine, kui raske see on. Ja loodus oleks see, mis aitaks meil tegelikult nende muutustega ka toime tulla, aga kui me oleme selle ära vaesustanud, me oleme võtnud enda keelelt ja kultuurilt ära niivõrd olulise kaitsemehanismi. Ja seetõttu selline metsade raiumine on praegusel hetkel minu arvates kuritegu meie looduse vastu, aga kõige olulisem, et on kuritegu meie keele ja kultuuri vastu, et me lihtsalt lõhume ise ennast. Seriaali Eesti metsa tulevik olemegi pühendanud sellele, et võimalikult kiiresti lõpeksid Eestis ülisuured lageraided, mis hävitavad meie bioloogilist mitmekesisust. Kui me ise oma keelte kultuuri ning elukeskkonda ei kaitse, siis ei tee seda meie eest mitte keegi teine. Seriaali järgmises neljandas osas uurime, mis on läinud valesti Eesti metsapoliitikas viimase 20-30 aasta jooksul. Sellele küsimusele vastamist alustame juunis 1997 Riigikogus vastu võetud Eesti metsapoliitika sirvimisest. Olin tolle ajal ise Riigikogu liige ja mäletan päris hästi selle väga olulise dokumendi vastuvõtmise üksik asju. Võrdleme tollaseid mõttekäike sellega, mis toimub Eesti metsades täna. Loomulikult jätkame ka seriaali neljandas osas jahti ülisuurtele lageraietele Eestimaa kõikides maakondades. Tänan kõiki, kes on seriaali erinevaid osi vaadanud ja oma arvamust avaldanud. Täname ka portaali Põline maarahvas tegijaid, kes on meie seriaali oma portaalis nähtavaks muutnud. Nautige talve Eestimaa kauneid metsi. Koos teiega me ei lase neid lagedaks raiuda ja igavateks puupõldudeks muuta. Kõike head ja peatse kohtumiseni!